500 ml air, terus ada 5 sendok makan tepung beras sama 1 saset Nutrijel rasa melon ya. Nah, pertama-tama kita masukkan airnya. Kita tuang semua air ke dalam panci. Setelah itu kita masukkan tepung beras sedikit demi sedikit ya, dan jangan lupa diaduk-aduk biar adonannya nggak menggumpal sama airnya. Kadang-kadang kan memang menggumpal gitu kan, jadi kita harus aduk-aduk sampai rata. Nah, setelah semua bahan rata, kita masukkan Nutrijel rasa lemonnya ya. Di sini aku pakai rasa melon, pakai yang warna hijau. Tapi kalau pengen cobain pakai agar-agar kayaknya sih bisa. Nah, karena aku warnanya kurang hijau, aku mau tambahin pewarna makanan yang warna hijau. Di sini aku pakai rasa pandan. Baunya itu wangi kalau menurut aku. Terus kita aduk kembali sampai semua bahan tercampur. Nah, setelah semua bahan tercampur seperti ini, kita langsung aja rebus adonan menggunakan api kecil. Jangan lupa sambil diaduk-aduk ya teman-teman, biar nggak lengket di panci. Tapi sebelum itu jangan lupa di like, subscribe, sama tekan tombol lonceng ya. Nah, setelah adonan mulai mengental seperti ini, kita harus rutin guys, aduk-aduk terus, jangan sampai adonannya lengket di panci ya, karena ini udah mulai kayak ngebentuk adonan seperti ini. Nah, kita harus makin aduk-aduk. Nah, kalau di bagian ini kita benar-benar harus sabar, soalnya kita harus ngaduk sama menggunakan apinya juga kecil. Aduk adonan sampai benar-benar kalis ya, atau udah nggak ngumpal-ngumpal kayak yang tadi. Nah, ini adonannya udah mulai kalis guys, tapi kita masih tetap aduk-aduk lagi ya. Nah, karena udah kalis, ini udah matang, kita langsung aja matikan kompornya dan siapkan satu buah plastik. Di sini aku pakai plastik segi 4, tapi kalau kalian memang punya plastik segitiga nggak apa-apa sih, itu malah jadi lebih gampang dan mudah. Nah, setelah itu kita tuang adonan ke dalam plastik pelan-pelan aja, karena ini masih panas banget soalnya. Sebenarnya bikin biji cendol itu nggak sulit-sulit banget, lumayan sih kalau menurut aku. Nah, setelah itu kita siapkan mangkok atau baskom yang kita isi air menggunakan es batu dan air es ya. Terus potong ujung plastik yang tadi kita isi adonan cendol. Setelah itu kita tuang adonan ke dalam baskom yang ada isinya es ya. Bikin biji cendolnya sesuai selera kalian aja. Kalau memang kalian pengen agak panjang, jadi tekannya itu agak lama. Tapi kalau memang kalian gak suka panjang, lebih suka kayak kecil tapi gendut-gendut gitu ya, tekannya harus yang cepet gitu. Dan ini udah mulai banyak teman-teman biji cendolnya, dan kalau menurut aku sih nggak terlalu sulit banget ya, pasti kalian juga bisa lah. Nah, ini biji cendolnya udah jadi ya teman-teman, cukup simple dan mudah, bukan cara bikinnya. Jadi buat
kayak aku di sini kerja jauh, jadi itu kalau kita pengen cobain kita bisa bikin. Ya sekian ya video dari aku, tunggu video barunya, bye bye.